Woo! Aniatsi! Give me five. Haluu ikinngutit, ullumikkut takusinnaarsuaniippunga. Tassa ullumikkut una suliareqqissavara. Kingullermik ila aalasorujussuarmik sanagama uppikkami. Taava suleqatinnik ikiortilaarlunga nappaqqikkatsigu. Tsunamita aju. Taava tassa amigaatigilerpara qalipannissaa. Qalipaatinik pisinikuuvunga. Qalipaalerama immaqa qalipaanerma 30-leruma. Ila, 30-lissuunga. Uu! Imaaligummi immaqa. En, to. Uai! Kailaappajuk, imaallaat angakkuarlunga misilaarpara. Nå, qalipaalerpunga. Eqqarsarpunga. Uku siulliutissallugit. Qalipaat uku. Qanormita ittuusara qalipaat ammagassara. Pissanganaq. Yee, qalipaat aappaluttoq. Uuminnga aalatsilaaqqaassaaq atinnginnerani. Kusanaruna. Immaqa una inginnaru. Ila. Nå. Tioriarlugu. Uanga misilinnikuunnginnakku qalipaallunga ukunani kisianni. Maanna takusarpakka fjernsynimi imaaliorlunga. Ila kusanaruna. Kusanarpa? Wow. Eqqarsarnikuugama taanna Junior WOWOW aallartileraangat qalipaatit taakku atorneqartartut. Taamatut tassa assipajaarivaa. Uuminnga qalipakkiarlugu. Qalipaat assigiinngitsut sisamat imaat ilanngunnikuuakka atugassagut. Taakku assigiinngitsut. Qalipaatigissaarniassagama una sofaarassarput. Juu. Eqqarsarnikuugaluarama silami qalipaagimaarlunga kisianni. Sila aamma aputseqarnermik nillilaartarnermik massakkut kisianni ullumi kialaarluarpoq kisianni aamma tamaavissuassi annissagikku. Aamma artornarunarneq. Ilissi qalipaasarpisi? Uanga pappiaqqami soorlu qalipaasaralerpunga kisianni. Kisianni imaallaat misilippara aamma taassuma qalipaallunga. Ja. Kusanaq takilaariarlugu. Oi, ikkussilaaraluarpoq ilaa immaqa suliareqqilaarsinnaakkama. Wow. Kingullermik suut taanna niliorfimmiikkama. Isiginnaarsimassanngikkussi. Tassa nuann'. Pissanganarsaarpoq isiginnaarlugu sulisut qanoq ittarnersut. Soorlu sodavandit, qanoq sodavandi sanasarneraa taamatut isiginnaarakkit. Imaallaat ilikkakka ulikkaarput. Unarta ilarsiarlugu. Soorlu kusatsitorujussuusoq. Ja, ja. Ilaa kisianni uku qalipattoorakkit. Taava eqqarsarpunga qalipaat allamik unaatiinnassanerlugu. Aamma una nakkarpoq. Oh, nej. Ja. Qalipaatinik qaatuuqqallersinnaassanerpara. Qanoq eqqarsarpisi? Una aamma qalipaanassaaq. Ajunngilaq. Una aappaannaat kisimi uuminnga qalipakkikkit. Una qalipaat alla. Una uungaaniit qalipaat alla. Yes. Ajunngilaq. Taamaaliornissuunga. Wee. Aamma attortoorpoq. Nå, kisianni tassa. Ullumikkut Uummannaminngaanneersut meeqqat aamma isiginnaarumaarpagut. Kisianni uatsilaarlunga. Qalipaasut isiginnaarput. Kusanarpaseqaaraassi qalipagara. Neriuppunga ilissi aamma ullut arlaanni misilikkumaarlusi qalipaallusi. Nuanneq. Nå, erniinnaq fastelavdinngajali. Ilissi sunaassamaarpisi fastelavdinni nitaarfinni? Uanga oqassuunga. Uanga. Superman. Supergirl. Taakkuumaakua dragtiga atuinnarlugu ullumikkut. Taakku. Uannut mitaarfiginngikkaluartoq utertarlugu kisianni. Aamma mitaarfimmi atorlutinnaagami. Immaqaluunniit allarujussuusugut, niliorpaatimu. Neriuppunga arlaannik fastelavdimut alakkaagumaarlugu. Åh nej! Qalipaqqittoorpara uuminnga. Ajunngilaq, qalipaatit aappaluttoq kusanaqaaq arnarpaluttoq. Fire. Wow. Kusanaq. Wow. Qalipaatiginnarmik kusanaq. Yes, yes. Taava qalipaatit allat misilissavara. Una naammatsikanneriarlugu. Qanoruna ittumik qalipaatit misilinnissaq. Atuo. Immaqa. Unami qalipaatit qanoq itsiga. Aluu, aluu, aluu. Oj. Qorsuk, qalipaatit aamma nuannarisara. Aalatilaarlugu. Yes. Immaqa taanna. Una atorsinnaavara. Allaanerulaartoq. Soorlu taanna qalipanniassaaq qorsuk. Eqqarsarpunga qeqqa qalipassallugu qorsuk. Una. Kisianni maanna ajunngilaq, imaalinissuuga. Una qalipattoornikuuvoq. Killililaarlugu. Taava ullut arlaanni ila. Ila uku qalipallugu naammassereeraluarlugit. Kisianni aamma atortulerumaratsigit takujumaarparsi. Taava ullut arlaanni pulaartoqassaguma maani. Sofa atileritsigit. Qanoq kusagitigissaq. Qalipaatigittut. Ilissi qalipaatit nuannarinerpaavisi? Uanga uani ammassagukku oqaatigiumaarpara suunersut. Takutikkumaarpara ila. Ammarakku. Aappaluttumut akusuulaarpara kisianni. Wow. Aamma sunaana qorsumik qalipanniassavara. Immaqa, åh nej, aappaluttoq. Immaqa aamma uku qorsumik qalipakkikkit. Ila. Ingilaariarlunga. Qorsumik illikartilaarlunga. Oo, kaarusaq. Ataatut ila kingullermik assakaasulerakku. Ataatut taava aalasarpoq. Taava sumulluunniit ingerlatissinnaavoq. Nuannequt. Nå, kisianni eqqarsarpunga qalipaaninni, Uummannami meeqqat takusaqarfigeqqilaassagigut. Taakani meeqqat Uummannami Eva Kruusep atuarfiani tombola takilaassavagut. Nuannisarsuarput soorlu, qanormaa. Taakkuumaakua amerlasuunik piseriarluni taava ammaqattaarlugu kisitsisertallit. Taava kisitsisit ineqarani taava eqqigassat anginerussaaq. Imaluunniit taakkua imaattoq kaavitittartut sukkut imaattoq aamma taakani peqarpoq. Nuannertorujussuuvoq, takilaartigu, takilaarniartigu. Uani takussavarput Uummannami atuarfik Eva Kruusemi atuartut ilinniartitsisut peqatigalugit tombolartitsisut. Atuartut tamaavimmik kiguttarput, angajoqqaallu atuarfimmullu attuumassuteqartut takkunnissartik assut soqutigisarpaat. Sammisassat amerlanerpaat atuartumik isumagineqartarput. Sammisassat atuartunut ilinniutaapput. Nammi sikujoqattaarpit? Ha? Qassit klassiusi? Fem. Fem, qanoq ateqarpit? Josef. Aa. Sikorpassuit tunivisigit? Aa. Aa. Nammineq sikuliortarlusi? Ha? Aa. Aa. Ilaanni kisiagaapsita. Aa. Pikkorittusi. Arlaannik angalaarniarpisi? Ooriit katersillusi? Immaqa aatsaat. Klasse 9, klasse missaanni ukioqalerutta. Aa. Aa. Korikkut. Cafeteriami pølsetortoqarsinnaavoq. Niku pingasunik ukiulik aalisalerpoq. Aalisakkat tamarmik immikkut kisitsisaqartarput. Kisitsillu katinnerini eqqugassaaq aalajangisarpoq qanoq annertugisumik eqquisoqassanersoq. Aamma meeqqanut periarfissaavoq DVD-ernissaq. Qunaatitsivisi ilissi? Qanoq eqquisarpat? Una toqqaraangat uunga imaassingaanniit una. Kaavikkaangat. Ha? 23-mut. 23-mut pingaartumik. Ukua imaattortut. Eqqugassaappat? Aa. Tombolami eqqugassat meeqqanut naleqqulluaramik nuannaartitsisarput. Qanoq eqquisarpat? Imaat normoqaraangat præmiemi. Taava arlaat Eqqugassarpassuit? Qanoq ateqarpit? Qassinik ukioqarpit? Aa. Arlaannik angalanissassinnik katersineqarpit imaluunniit? Assut. Suli tusagaqarnanga. Meeqqanut eqqugassat nuannertillugit misileeqqinneq ajorneq ajorpoq. Aamma naapi. Suliorpisi? Ai. Sukkoq. Sukkoq. Ha? Ujoq. Nalunarpa? Ha? Nalunarpa, naamik. Qassissaat sanalerpit? Qanoq ateqarpit? Qassinik ukioqarpit? 13. Suna? Ha? Is he happy? Lars, I'll be back. Beginner. Lars. Qujanaq. Qorsupulittoqartarpa aamma ilaa? Ai, tuaviortoq taavalu qorsupulittoq. Mikineq anginerpoq. Kan du snart sælge mere? Tombolernermi ilaqutariit misigisassarsiorlutik katersuuttarput. Tamanut nuannersumik. Sava. Sivuna. iPhone-ilu. Taava 60 kroner. Inersimasunut makitsinissamut aamma periarfissaqarpoq. Allaat iPhone 7 ilaatigut makinneqartumut eqqugassaavoq. 60 kroner. Værsgo. iPhone marluk, kåre marluk. 100 kroner. Nammineq aanikuusigit? Nammineq avisigit? Nammineq arrappisigit? Saa, ikattorpassuit. Aluu. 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 Kaa, ilaa Uummannamiit nuann. Neriuppunga atuarfiit aamma allat nammineq tombolartassasut. Kaa, takivisi sukkarsuarpunga. Qalipaallunga naammassiliivunga. Una qalipallu aallartereeraluarlugu eqqaalerlugu. Uummaaq minippakka. Taava qalipaat una sungaarpoq. Qalipaappoq. Nå, Uummannami tassa taakkua meeqqat qanittumik tassa tombolarsimagami. Immaqa imminut isiginnaalaarpoq. Nuannerunarsuarpoq. Imaallaat sammisassaqartitsilluarlutit illoqarfeqatimminnut taamatut tombolartitsipput. Aa, nuanneruna. Uanga aamma taakaniisuassalerpunga. Ballonit. Mamakujuttuusut, pølsebaarit. Tombolarluni, aalisarluni, eqqugassaqarluni. Nuannerunartorujussuuvoq. Kaa, una tassa naammassiliippara. Qalipagara. Takussaammat sungaartortalik. Sungaartorneq qalipalaarnissaa. Wow, takilaarlu. Oj. Taava. Una tassa tungujortoq. Piareeruni. Taava tassa naammassigassaq. Aamma tungujortoq. Uummaaq qujanaqaaq ukulerama. Haa, qalipaatinik ulikkaavilerpunga. Naammaalaarlugu. Qalipaqqissuaq. Una qisuttaa allaanerugami taava soorlu qalipaat anginerisat atortissaaq. Oo, naa, attuuttoq. Kisianni takorloorsiuk qalipaasut. Ila. Taava qalipaarsuartarpoq illut tamaaviat. Uanga assakka qasilaalereerpoq. Uffa unaana qalipallugu. Immaqa kisianni sungiusarsimassapput taava. Uanga immaqa isumassarsiorpoq. Killissaaq qaquguunerpoq. Junior Wowerimi pulaarimassagunga arlaannik qalipaat sulisut alakkarlugit. Taava immaqa ilinniartissinnaassavaanga. Qalipaanut, qanoq qalipaasarnersoq. Haa, uffamut qalipannginnerani ilinniaqqaalaarsoq. Ajunngilaq. Nallariarpoq. Nå, kisianni tullissaanimmita Uummannaminngaanniit meeqqat sulerissapput. Nuannertarneq. Kingullermik tunussaq. Massakkut tombolartut. Kaa qalipaatigik. Nå, kisianni una ilaa sofa. Sofa sanaara. Naammassiguni. Taava. Madrassilissaaq. Taava aamma. Malu madrassilernagu. Asikia. Kisianni akisilerumaarpoq. Taava issiaffiillugu nuannertorujussuarmissoq. Taava tassa pulaartoqaraanni tassani issiarujooqatigisinnaasaq. Malu uanga tassani issiallunga aallartillugu. Aamma nuannernerulaartarami nammineq sanaamik atugaqarluni. Isumassarseriataarpunga aamma atsaliortumik pulaarimajumaarpunga. Taava nammineq atisalianik atsiaqarsinnaanngorniassagama. Immaqa aamma nammineq atsaleerumaarpunga. Hej. Arlaannalu. Maani pinngualiorfeqassagaluarami. Takorloorsiuk pinngualiorluta. Immaqa arlaat sanaluttartut aamma pinngualiorsinnaasarput soorlu. Qanormaa takuteqarpa? Kintaamaasassuit sanasinnaavaa. Nå, atorsuimaarpunga. Nå, kisianni meeqqat. Una tassa naammassiniarujussuussavara. Oo, naa, inga qalipaatinittoorpara tungujortumik. Kisianni tassa tullissaani aallakaatitseqqileruma. Una qalipallugu naammassereersimassavara. Taava aamma naammassereeriarakku panereersimassagama ilaa. Taava pisiniarumaarpunga akisissaanik atortussaanik. Ilagiumaarpassi. Malinnaatikkumaarpassi. Atortussaat pisiariartornera ilaa. Taama isumaqatigiissuugut. Neriuppunga isumassarsiaqarlualaarsimassasoq aallakaatitsinitsinni. Tamaanga naalerpunga. Meeqqat tullissaani ataasinngorpat takujumaarpugut. Suliffeqarfimmut pulaarniarumaarpunga immaqa qalipaasut. Asik paasinarsiumaarpoq pissanganaq. Taakku ilagiumaarpassinga. Ilaa. Meeqqat. Takuss. Qujanaq. Bye.